My name is Sigurjón Einarsson, lives in Hvanneyri in Borgarfjörður. I work for an institution in Iceland called Soil Conservation Service of Iceland, but my biggest hobby and the most fun thing I do is to photograph Icelandic nature. Photographing to me is to show others what we have here. And photography is a way for me to go out and enjoy nature. My name is Samuel Haldason, and don't do anything particular, I just do what I want to do. I don't do things to show off, I do things because I like doing stuff, my stuff. I don't like to make everything like other people do. This is my stuff, it's supposed to look different. So all the cars that I have had, I've modified them. All my clothes, I do something strange with them. Also, I make music because how else am I going to present my feelings? I do it through music. And I find best just put some music in my ears and make my hands flow. Do anything. Make music, draw, build stuff, fix stuff. It makes me forget the pain. And that helps me through my whole life. My name is Hanna Augusta Olgeirsdóttir. I don't know what I am because I'm kind of at a crossroads right now. I think I'm a mezzo-soprano and I'm training to be a mezzo-soprano, but I also sometimes sing like pop songs and some jazz. Thank you.
Borgarnes is kind of somewhere I always go back to because when I'm feeling really tired, because living in Reykjavik, it can sometimes be really, you know, crazy, busy, and everyone, you know, trying to do so much in so little time, and sometimes I just need to go back home and charge the batteries and look at the mountains and the ocean and all the beautiful things my little town has to offer. Lítil strákur sem vill vera útilegum aður eins og við. Hvað eigum við að gera við hann? Pyntum hann, segir einn. Nei, étum strákinn, segir annar. Nei, segir sá þriðji. Ég þreyttur á að þrýfa skít. Hann getur gert það. Við fara út og grípa piltum og taga hann. My name is Geir Konráð Theodórsson. I am from the small town of Borgarnes. In Iceland, about an hour away from Reykjavik. I am a designer and an actor. I have my own little company focused on around my inventions and a few art pieces that I'm doing. So all of a sudden I've been going more and more into theater, which I thought would just be a side job, but I'm also directing the kids in the college, and I'm actually having a lot of fun with that. But these days I'm mostly focusing on my one-man play that I've been doing for. It's sort of like a combination of the folk tales that we have, and it's been done so well, and I wanted somehow to capture that energy and continue it forward, because afterwards, when the Viking Age ends, there are still stories from this area and from the areas around that are folk stories that are just captivating, even though they're not Viking. And that's what I wanted to do in the play, and I sort of combine three folk stories and start in the year 1100 and continue almost to the present. And sprinkle some black magic into it and have fun with it. List vekur upp tilfinningar, fær mig oft til þess að átta með, setja líf mitt í samhengi. Ég held líka að því að við erum svo opin fyrir við að hleypa listin inn, sko. Þú veist, að því að við, þannig að, ég held að það, ég veit þetta ekki, ég ætla að mér finnst, sko, ég get ekki ímyndað mér lífið án listar, ég búin að það þannig, sko. Þannig líka kannski bara hægt að segja að lífið er listin. Já, einmitt nákvæmlega. List hefur gefið mér heilmikla fyllingu í lífið því ég er svo fegin að hafa einhverja list til að stunda. Stundum getur list verið svona ágeng á mann, en það er líka gott. Þú má fer maður að hugsa býttu hvað er þetta. Hún getur haft ýmis konar áhrif, góð og slæm. Ef ég hef ekki tíma til að sinna listin eða að æfa mig til dæmis eða vera að spila og þá fer það í skapið á mér. Þá. Mikil áhrif á hvernig okkur líður og hvað hún getur vikkað hugann og láta manni líða vel og gert heiminn fallegri. Gerir lífið miklu skemmtilegra. Þá gefur það manni svo mikið að geta hérna bara komið einhverju frá sér sem er í einhverju svona formi listar og eins og hafa list í kringu sig eins og málverk og bara hefur bara búið á hljóðum. Fyrst og fremst að þá les ég mikið af bókum og hérna ég get ekki hugsað mér lífið án bóka, þessi bókmenntalistar. Mér finnst það bara að vera svona hrifning og hérna og tærleiki. Fara svona aðeins lengra með, veist, það kemur einhver hugsun. Persónulega hefur list, mín list hjálpa mér að áttum að svona meira hver ég er
Ég horfi öðrum augum á lífið af því að listin er bara daglegt líf og... Listin kemur til mín, allavega nú held ég margra, bara í gegnum daglegt líf allstaðar frá. Þannig hefur hún áhrif á mig. Mér finnst list að gera það verkum að við komumst í tengsl við tilfinningarnar okkar, bæði á bjartan og dimmanhátt og fær okkur til þess að hugsa annað samhengi. Þannig að hún gefur lífinu lit og glæðir lífið meiri fegurð. Bara svona heildina að fyrstu minningana. Þú mann eftir því að ég var 9 ára, þá, eða 8 ára, hefði ég Jimi Hendrix fyrst. Ég vil meira að ég hafi breyttist þá. Hvort sem að ég hef selt svolítið af því sem ég hef gert, en það skiptir ekki megin máli. Það er bara bónus ef ég sel eitthvað, en mér þykir mjög gaman að búa til hluti úr gleri. Jú, listin rauninni, ef hún breytir hún í rauninni dögunum úr því að vera svarthvítir í lit. Hjálpa mér að skilgreina mína eigin tilfinningar allt þannig. Sem getur hjálpað mjög manni mjög mikið þegar maður er úlingur á breytingaskeiði og maður er að fara gerum alltaf þetta vandræðilega tímum. Það er bara mjög mikil, þú veist, ég myndi að segja það að ég get eiginlega ekki lifað án þess að vera með list í lífinu. Mikil áhrif. Og hérna, ég með segja ég lifi fyrir listina. Listin bara vera lífi. List er að mínum andi svona uppspretta kraftar og hugmynda. Og allt einhvern veginn á rætri reykja í einhverjar hugmyndir sem að verða til út af list eða að leiða af sér list. Growing up here was strange in a way that it this wasn't really considered to be like a town for anyone who wanted to have a future in art. This town was just sort of like focused on farming and manufacturing and stuff, and that hadn't been going so well in the last 20-30 years. So I just thought I would love to come back for the nature and family, never really for art. But when I came back about 2 or 3 years ago, I was amazed about to see how much the town had changed and the support. It's sort of like when you hit rock bottom with the manufacturing and our bank had gone bankrupt and all that, and during the financial crisis, something happened to the town. Before the crisis, people were flying very high and thought there was nothing that could stop them. But then we hit the wall and everything collapsed. And that made us, a lot of people think again, start to think again differently. So, yeah, I'm sure the growth of art and, you know, took different directions. And I think a Borgarnes is saying is I don't think it's a coincidence that the art scene there is growing, because it is a place where you can get the solitude and you know, take in the nature and actually be in the nature. But you know, with the information flow of today and also the tunnel, it makes a real difference. When you grow up here, you think it's normal to be able to just bike out of town for 10 minutes and you're completely alone in nature in these like awesome landscape. But it is definitely good for creation, because you get the space. But in Iceland, I think it is still so deep in our roots, you know, nature. And the power of nature is still ruling part of our thinking. And so, yeah, definitely nature have something to do with art.
think it's the people that you meet and that sort of are the building blocks and what you are. Growing up in a town where it's okay for normal people to go on stage and be actors and perform, I think that has helped me a lot becoming a performance artist. I've actually never thought of my pictures as a piece of art. I've more thought about my pictures as showing the reality, life how it is actually right now. Maybe that is part of the art to document a life like it is right now. So when I draw, I blank out. I just focus on the drawing. When I make music, I flow with the music. So it's like I'm meditating. That's my meditation. I never really thought I would be an artist. I worked in the banks before the financial collapse. I wanted to become a priest before that. And even art wasn't really on my radar. I was more into inventions and design. But ever so slowly, I just fell in love with it. Mér finnst ótrúlega margt spennandi í gangi í Borgarnesi. Ég væri rosalega til í að sjá svona frekara samstarf. Ég sé Borgarnes fyrir mér sem samfélag sem fullt af list og menningu og skemmtileg heitum. Mér finnst svo gaman ef fólk í Borgarnesi geti verið svolítið með opin huga og bara prufað að taka þátt, prufað að njóta og koma og sjá. Það sem ég var til að sjá mjög mikið í Borgarnesi er mér langar að vera með meiri ég var til að sjá meira félagslíf. Ég myndi gjarnan vilja sjá Borgarnes blómstra. Ætti drömmu Borgarnes, þá myndi ég vilja meiri myndlist. Að fólk getur svolítið gert þess að það vill. Þar sem kærleikur er hafður að leiðarljósi og það sem unnið er að þroska og efla hugsjónir manna.
Borgarnes er mjög vaxandi samfélag og hefur mikla möguleika á því að verða framarlega í listasenunni og ef við búum í samfélagi sem hérna útópist Borgarnes getur kannski boðið upp á að þá náum við kannski þessu ferli að vera í svona skapandi flæði og svona tengingu við okkur og njóta lífsins. Já, það væri rosalega gaman ef að Borgarnes gæti orðið svona staður þar sem að væri svona suðupottur í listum. Það er kannski fyrst og fremst ég sem þyrfti að breytast. Hugsa hlutin öðruvísi, gera hlutin öðruvísi. Hugsa mér. Borgarnes er flottur bær. Ég myndi vilja að Borgarnes væri, eða yrði svona, kannski listamannabær. Og ég myndi vilja hafa Borgarnes græna. Uppbyggingu á til dæmis músíkskóla og jafnvel tónleikahúsum út í Brákareyju. Gerð hús og stæði alveg frábært að hafa svona einhverja menningar eyju eins og Brákareyju. Það er alveg ekki. Ég væri til í að sjá meira félagslíf miðið við allan okkur neða núna. Ég væri til að sjá meira fólk koma saman, gera hluti saman, skemmta sér svona sem stóru hópar. Og kannski vantar þó bara nokkra rithöfunda í viðbót og þá er það orðið bara svakalega flott hérna samfélag listamanna í Borgarnesi. Og þá myndi listin líka vera mjög mikilvæg. Við ættum góða listamenn og hér væru starfandi listamenn af ýmsu tagi. Það sem listir skipa stóran sess, það sem skapandi hugar koma saman og búa til fegur og líka hellinga errors sem verða snillt. Ég held samt að við séum svona pínandi byrjuð að komast að þessi draumi sem rætast. Trúið draumi. Thank you.